theme song, Pame Pete? Yes. We're number 39, the theme song. Shall we all rise as we sing number 39? Itiniliwa ya karibu? Oh Yesu oliliwala mbinguni usindisolwa ningeze ndikutembo kwangu Yesu ndiye umtasi wangu Yesu Kristu uliliwa kongo kunyeku ya rula kongo kunyeku ya rula unyamabo pambikwa madingozeli gosiyane sululini welanamba rimana kukololwa Yesu Kristu uliliwa kongo kunyeku ya rula kongo kunyeku ya rula isifungo sikrinile kubo abante ileyo itemba seliwile Yesu ndisa jebile Yesu Kristu uliliwa kongo kunyeku ya rula kongo kunyeku ya rula Kalikala itelongo keyenda wobonakala elobunwa isabonge yena ulilo yiliwa Yesu Kristu tuliliwa kongo kunyeku ya rula kongo kunyeku ya rula. Let us try the parts. Manje thabathele ithuba ke ndivulise kwaye ndamkele bonke otata kule mini yanamhlanje le Adventist Men Rally yaseBay North phakathi eqhutywa ke phansi komfundisi uTebe nomfundisi uPhoswa. Theme ethi ke Men and His Stewardship. Men and His Stewardship. Ngexesha ke mna ke ndiphethe nje inkonzo ukhondo ndiza kuyenza. Sizawuthetha ke phantsi kwesihlokwana thina esithi, in fact ispeaker sethu isihlokwana esithi managing the blessings well. I-scripture reading sifumaneka kwincwadi kaLuka chapter 15 verse 14. The book of Luke chapter 15 verse 14. Kuleke inguqulelo ndiyiphethe ifundeka olu hlobo. After he had spent everything, there was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. Ukhelelo yena uye oza kusinika okanye angene phakakhulu kule theme. Ndingatyanga ngexesha ndicela ukuba simphakamise ngengoma.
57. Sathathe yokuqala lokugqibela asophakathi. 57. Man and his stewardship. Kwavela ingcamango ezininzi esingasingancokola phansi kwazo xa sijongene nesihloko esitshoyo. One of those ngcamango was singotata we taking the responsibility yokuba present in our communities, in our homes, ebantwaneni bethu. Looking at izinto bezenza inkqwe, I think early this year, one of ezo zinto, having young men bekhupha amabhoso beletha abantu edolophini, if belibonile lot, East London, amakrwala ethethe amabhoso. And there was a question that was asked in Ubana. Kanti senza ntoni pha ehlathini singotata? Ile izawuthi xa umntu ebuyayo kanti nesicima sokwenza indoda sibuya ngoku sele enamandla ukwenza le nto. So these ideas came about. Mhlawumbi impazamo ayikho sehlathini. Impazamo is that we think ukusa abafana abancinci ehlathini siyokwenza indoda kanti it's a transition to a man, but this young man has showed the qualities of being a man before since Ehlathini. I don't know if you have kind of sense. The idea is not inobana Ehlathini is always indoda, but indoda siyenza ingekayiphi Ehlathini. The khula kwam izinto utata would say kana nthina yenza athi uyindoda kwedini. I'm still a young boy because I showed the character and I showed the quality of being a man. Then then we build a man up and then so those were the ideas. But I realized, okay, my see solid again. We'll have another time and we look at that deep and see what is this that we need to do so that this transition ibe transition enhle. If siphume kwinto yobana hey uyingxaki lo funa simthathe simse phaa so that azoba yindoda xa ebuya phaa uzabuya right kanti bekusapose silungise before aye so that xa ebuyayo abuye esele ephila ubomi bekuphila before ayinto intsha because ukhula eyazi. Sinencwadi kaLuka ke incwadi kaLuka chapter 15 safunda khona uverse 14 safunda kule yesiXhosa. Uverse 14 ufundeka ngohlobo akubona ukuba uhle konke kwabakho indlala enzima kwelozwe. Agqibezele ke uverse 14 kwelozwe agqibezele athi uverse 14 waqala ukuswela naye
I checked ezinye inguqulelo zaliqela on this verse. Ingumnqa okanye iyothusa le ndlela kubhalwa ngayo verse 14. Uthi kwi-New International Version, after he had spent everything, there was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. New Living Translation, about the time his money ran out, a great famine swept over the land, and he began to starve. Zininzi. But iyothusa kwisense lokubana selazi ukuthi ibali liyalahleko, selazi ibali selazi. Lo mfana ufuna ilifa lakhe alinikwe aphume ahambe ayokwilizwe lokusibhubhisa kanye lokuzonwabisa okanye whatever elesinobeka indlela osinobeka ngayo. Ngeli xesha ekwelizwe sizofumana lokubana there are things that eziye zaphosakala ekukhuleni kwakhe. The Bible won't mention them, but sibona kwindlela asebenzisa ngayo elifa. Mhlawumbi ke nokubana singayithatha as into engazikiyo into yokubana unikwe ilifa phambi kokubana asweleke lo unika ilifa, kuzayenzeki that mayibhayazeni uselindela lo asweleke emveni koko uqalise ukufumana ilifa. Lo mfana yena ukhawuleza ufuna ilifa lakho unxanile, uyabona into yobana notata yamnibazisa akade asweleke ayofuna ilifa lakhe, cela ilifa lami amnike. Xa emnikayo ephuma ayokusebenzisa, sifumanisa lokubana ke ngoku ukhona intswelo kanye ukhona ukuphazamiseka kwenzekileyo in his upbringing. Chances that he was never taught indlela yokumanage imali okanye ilifa lakhe. Sibona kwindlela enza ngayo. And he spent and he does everything ngendlela afuna uyenza ngayo to a point that lafika ixesha lelobana ithini iphele. Imali ke zawuza umzekelo ngemali. Imali ifana nomlilo. As long as ungakhwezeli uzawucima umlilo uzawuphela. Umlilo ufuna ukhwezelwa. You need to find a way to make sure that if you are running a business, if you are uyaphangela, it means that izawungena every month imali yakho ngoba uyaphangela. Awukwazi uspenda ucimba imali izawuhlala ikhona. Sikuyi. So as long as there's ukhwezelo kanye ukho indlela yokufida lo mlilo uzawuqhubekeka ethini evutha. Ukuba ukhwezeli uzawushiyeka ingamalahle. This young man uyaspenda but akakhwezeli. Laphela ilifa xa liphelayo uverse 14 uzokusinika ingcamango ethi okanye usinika amazwi athi after he has spent it all there was a great famine in the whole country. Nansi ndabe ndithetha nsithi iyothusa ngoba lo mfana utya imali kabani yakhe le mali kanye ilifa kabani lakhe. But ana ilifa lakhe eligqibile akuthiwa yena waswela, kuthiwa ilizwe lathini lonke. Iyothusa inobana akatyanga mali yalizwe, utye imali yakhe, kodwa ekutyeni imali yakhe kushiyeka ilizwe lisafarisha because indlela asebenzise ngayo le mali possibly lefana bekumele inobana le ntsikelelo ibe luncedo to the whole country. Andikavakala. Let me zama ukusondela kancinci. Indlela ezakuphuhlisa okanye ezakwenza kulunge ukuhlala yindlela eserana ngayo amakhaya ethu. Ngoba phambi kokubana lo mfana ayoba liphara pha ehlaleni uqala abe ngumntwana apha endlini. Are we together? So apha endlini ukubana we are not feeding okanye asimkhulisi ngendlela, it means that le behavior yalapha endlini uzayithatha ayisephi ehlaleni. Ukuba mna as lo ukhokhelayo kanye
ufuneka ebonise umzekelo, akabonisa umzekelo omhle. Nalo mntwana uzawushiyeka naye engabonisa umzekelo njani. Awukwazi ukucela utatukhele bakwazi ukudicela lokubana mamela ke mfowethu ngifuna ube ngumfana upright. Wenza izinto kahle batheni inyawo lakhe ligoso. Ngoba ekugqibeleni eyona role model nguye, izinto endizenzayo ndizibona kubani kuye, indlela endiphila ngayo nendlela endenza ngayo influencwa indlela yena aphila ngayo. At my early age, ndake ndazama ucula dayisi. Ndazama ucula. Ndafuna ukubana ayo yam lento. Edaku kwakukho iitoilet ezipha ngemva. Ezathwele izindala singene pha ku-practice ukofu senzobhum sihambe. So uhleka phezulu ikhona i-special item sihambe siyocula. But I realized that ndim lo uyingxaki apha ndisokosa abazalwane, ndim lona ufuna uzicula zonke eziphathi. Ayoya utata kwecala uyashumayela. Ngexesha eshumayelayo akandishiyi xa siyabotutwini nasemithandazweni, uhamba kunye nam. Possibly this is possible. Ilokubana mna ukushumayela bingeyonto bendizawuqhubekeka ndiyenze ukuba utata ebengekho. But because ukho utata ondithatha ndisemithandazweni andintlonte athi uzawubeka ilizwi nani ngoku ufuna ndibe phambi kwabeka ilizwi ndaphela le nto ngoku njena emam kuyile nto uyintroduce apha kum ndaenda apha nam ndithini ndiyithanda ndaqalisa uyenza ekuhambeni kwexesha ayayinto katata into yokushumayela yayinto yam. Andakopa umtyilibe indlela ashumayela ngayo ndadevelopha indlela mna yokushumayela ezawuthi lindikhaya kakhelele. Anabana sifundi. Meaning that ukukopa is not a problem, but kufuneka xa ekugqibeleni sidevelop ba wena ungubani. Are we together? So what I'm trying to bring this story, this young man ekukhuleni kwakhe ekusebenziseni kwakhe imali yakhe kanye ilifa lakhe uend up kusafarisha i-country because yena he misused i-blessing ayinikiweyo. Ndingene ndisolele nditswele if as ibandla izimilo zethu are not aligned with what esishumayelayo, we will end up being like same as unyana wolahleko. Ngoba lento bekumele ba intsikelelo kwabanye izawushiyeka iyicase kwabanye. Ngoba ukusikeleleka kwalo mfana okanye ukunikwa kwakhe lo mfana le ntsikelelo okanye elilifa kwakumele into yobana ku benefited the whole country. Uthi sithi xa sithandazayo manje uhlala phansi sithi xa sithandazayo siphe namhla isonga sobani sethu sanoyo semihlanganiso sithandaza lo mthandazo. Then uThixo anike umawawa isonka sethu. Umawawa asithathe isonka sethu asigushe asenze esakhe. And we end up suffering as a church. Ngenxa yokubana umawawa uthathe i-blessing that was meant for the church wayenze yakhe. You get uThixo akunike a position. Wafunda wabayi HR, one a position of being in a position yokuba ungakwazi uqesha. But uthi xa uqeshayo wena ufune ukunyotywa. Ngoku kukho abantu abanale qualification yalo msebenzi uqeshela wona apha enkonzweni uba sideline ngoba ufuna ukwaziwa into yobana wena uyawuthengisa umsebenzi. Xana uphela umsebenzi kuwe kukho abantwana abayi4 benkonzo bekumele babaqeshiwe abazoqeshwa ngenxa yento yobana you misused the blessing that God has given you. Do you see the deep meaning yento yobana the severe famine ikhozwa yento yobana lo akakwazanga ukusebenzisa le ntsikelelo ebekumele into yobana iyintsikelelo yebandla. I'm here to say ukuba ngutata sisihlangu esikhulu ekunzima ukusinxiba, kodwa sikwazi ukubana sisifite ngokuthi sihlale apha kuThixo sikope isimilo sakhe
ukuze xa kubonwa thina kuthiwa asifuni wena, sifuna uThixo wakho ngoba simbone kwindlela oziphethe ngayo wena. Anamana yenza sense into weighted. Ngoba ubomi esiphilayo abantu abangazoyiva intshumayelo, abantu abangazokumamela sishumayela, kodwa bazawuthi sibone indlela ophila ngayo, simbone indlela oziphethe ngayo, sifuna ukwazana nayo uThixo uhamba kunye nayo. So ingumdla intobana siqalise ukubana sibe yimizekelo emakhayeni ethu ukuze sizokwazi ukukhulisa okanye ukubuilda i-community ene-role models ezizawukhokhelela abantu kuKristu. Go home and you read the story, go read nezinye extended books ezizawusupporta, but it fascinated me to know that uyakwazi ukusafasha abantu because wena you could not use the blessing that God has given you. So it is important to know how to manage the blessing which God sikelele yona, akunike ngasikelele ngayo, so that uzokwazi ukuncedakala nabantu abakumele intobana bayancedakala. Kwizinto sasincokola sihle phaya kodwa ndiyazi intobana yamenza that abantu abaninzi bangaphangela kwinkonzweni nobana sinayo imisebenzi yobanika, but kuba mna ndikwazi ukutshintsha itayela, ukuthi mawakawuze sizotshintsha itayela noba unamoto, ndiyakwazi ukutywina itayela xa ligqabukile, ukuhlaba ndibonise omnye, so that khakusenza le nto ngexesha ungekabikho into eninzi ingenayo. By doing so, we are managing the blessing and we're making sure that the church does not suffer in our by doing so, we're making sure that nalumfana xa ephumayo ihamba phandle uzakwazi ukuthi xa izinto zihamba kahle athi ndancedwa yinkonzo. Number of abantu abatsha bathi xa befikelele kwi-age yokwenza isigqibo bathi bandibone ndiphume esikolweni ndabuya ndazohlala kwinkonzweni nothing. Bayazi andiphangeli, bayazi intobana akho nto engenisayo nto apha endlini. Endaweni yobana sithi masahambe mani ndiyofakela umbane endaweni ethile, dibanisa apha wena kwenziwe hlobo, awuyidibanisi u-earth lona noba umfakanga akuzotsha. Do you understand where I'm trying to get it? Ekugqibeleni usheka ene-skill noba nakana-certificate sayo uzaba luncedo kunento ezawukwazi ukungena endlini. Uthi xana efumana umsebenzi akhawuleza abaleka azofuna uzokhupha ishumi ngoba unceda ke from enkonzweni. There was uncedo alifumeleyo ebesithi xa senkonzweni ayazi ubana kunabantu that are ready to help me. Where are we failing as a dad? Are we managing well? Gives uThixo asinike zona. Are we a blessing to others? Ngesipho uThixo asinike sona. That's the question that we need to ask. Ekugqibeleni izonele uyawuthi senza xa ibonakala uThixo singabashiyi abafana abancinci sinyuke nabo sithi lo uThixo wethu besikade simindele masivuye sithole usizo lwakhe. All that because we're able to manage the blessings that God has given unto us. Amen. Managing our blessings. Zininzi izinto uThixo asisikelele ngazo. Okokuqala ubomi uThixo usikelele ngabo. uThixo usikelele nge-talents. uThixo usisikelele nge-finances. uThixo usisikelele nge-families. Ngemisebenzi. Ininzi into uThixo asisikelele ngayo. Now iBhayibhile ke okanye into besiyifunda namhlanje yinto yokumanija ezi zinto uThixo asisikelele ngazo. Very well. Emveni kokuba sikwazile ukuzimanija ngendlela eyiyo ezinto esikelele uThixo asisikelele ngayo, sibe yintsikelelo nathi ekuhlaleni emakhayeni ethu, emisebenzini, esikolweni, sibe yintsikelelo kulizwe liphela. Ngoba yiyona njongo kaThixo uba kwindawo asibeke kuzo okokuba sibe yintsikelelo
Yanga-ke inkosi ngasikelela ukuthethwa kwelizwi layo ade abuye kuYesu. Amen. Ngeli xesha ke sawuthatha unumber 39 kwakhona yokuqala neyokugqibela emveni koko sicele umdala oluphuwana sevavele le iprogram. Number 39 kuYesu ile. So Yesu oliliwala tu. Yesu oliliwala inguye usipisolwa ningeze ndikutembokwa uYesu ndisamtevile uYesu Kristu Sikhusela kubena waphila Nkosi ngaletsasa wasiphuko wasiphala Nkosi sazondleni yakho silapha Nkosi sisibona ngoselungelo ihlala nathi nabazalwane bethu kusaba school usikhuthaza ngoselungelo ukuba usiphosisela ngoselungelo masikusebenzele Nkosi ukudumisa Nkosi nokuphakamisa igama lakho singake ngoselungelo namazwi uthe wabeka Nkosi bazalwane bethu ukuba Nkosi basiyale ngawo angahlala Nkosi ezinhlizweni zethu asiqeqeshe Nkosi imihla namalanga Nkosi silungu kuyabonakala Nkosi elungileyo ukuba singodada ngamanye amaxesha we-glad our young men ingakumbi Nkosi elungileyo simangale Nkosi ukuba kutheni bengabonakali endlini yakho sincede Nkosi elungileyo senze nje ukuba usiyale khona ukuze Nkosi umhlambi wakho ukhule Nkosi elungileyo insuku zethu Nkosi ziyasonga singodada elibandla Nkosi elungileyo lizawukhokelwa sesisifana singake Nkosi singababonisa indlela yokwenza Nkosi ngoku sisena kwamandla
Siyabuyela Nkosi ngabazalwane ukuthi awubasebenzise. Yaka Nkosi lo nabasekele. Awubasekele usekele Nkosi nayo into khona. Siyaleza ke Nkosi ngenkosi nenkonzo ezilandelayo. Ukuba Nkosi ngizilawula nguwe. Nkosi ngicela sikule uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Dogma, Notando, Tanda, Tanti, Washia, Maswamate, Wafae, Kamleswe, Dogma. In this room. I think song we can sing of his love, isn't it? Because when we look back, we can actually see that Lendo besiyizolo, at least asiyo namhlanje, we together, it could have been worse, right? And had it not been for the cross of Calvary. Can we do it again, Brother Mkebuza? Ndovuma. So let's all sing. Let's all sing of his love. And let's show it on our faces. Are we together? Let's sing of his love. I can see the pastor is ready. Yes. Everybody. No.
gonna get better. This is worship service, right? Yes, yes. Can we take another one? Maybe let's take my favorite. And please do not disappoint. It's number 178. And together. Number 178. And please just follow my hand and also listen to Brother Mkebuza. There's a special way that we do this song, number 178. And this one, Power Camus, what are they? That's how it goes, that's how it goes. Hallelujah, amen. Mandilibulise ibandla ngelihle igama lenkosi Yesu, amen. Sizawusiqala esisihlandlo, sizawucela ingoma into avela basiphakamise ngayo. Simcele Elder Jacobs to open with a prayer. 178. We'll carry on with this song, number 178. Shall we all rise as we sing number 178? We'll take it from the top. Sing it like you mean it.
Lord and Heavenly Father, we come before you as a church, as a district, thanking you, Lord, for your grace and your mercy, Lord. We want to come before you, Lord, asking you for your forgiveness for where we turned away from you, Lord, where we willfully went against you, Lord. We understand that we are in dire need of you, Lord, and that is why we're here. We're here to proclaim your name, Lord. Lord, I pray a special blessing upon this holy convocation. I pray that you send a special portion of your Holy Spirit on each one of us here, Lord. Especially as men, as leaders in the community, Lord. I pray and I ask you, Lord, to strengthen us, Lord, and may we take upon your image as we live our lives, as we lead in various facets of our lives. I pray a special blessing upon the message that is being spoken to today, Lord. May you be reflected and not us, Lord. Pray a special blessing upon this community, Lord. May we, following today, may we actively play a role in bringing people closer to this is our prayer as a church. In your loving name, in Christ's name we pray. Amen. Amen. Mandithabathe ithuba ndiyezibulisele kubantu ngegama likaYesu Kristu wethu. Amen. Inhle lena ndiyibukeleyo. Bazalwane. Also ndiyafuna samkele wonke umntu ophakathi kwethu. Ndiyayazi uba bakhona umntu owamkelayo, obulelayo, kodwa ke ndimanditsho okokuba uluvuyo malungibona ngolu hlobo. Niphumile sizokhonza xa sisonke. Nizawuqaphela ukuba phakathi kwethu bakhona abantu abangoomama nabo bamkelekile ngenkonzo. Akho nto siloko asikho sebuhlanga. Ningakhuleki abantu abacinga uba hayi bento kubiza ootata bodwa ngoomama hayi silapha sonke. Sicinga uba yonke le nto singayitya asiyifihli, so umntu wamkelekile uba abe yinxalenye yayo. Ngokwezicwangciso ke bekumele okokuba abafana our teens bazawumuva bona ngeli xesha baye kwelaa cala, so that bazoncokola kwelaa cala izinto zabo, sishiyeke nathi sincokola kweli cala. Kodwa ke ngenxa yoba izinto okwangoku azikavumi basenze loo nto, sizawuqhuba ngolu hlobo silulo ngoku until sibone uba iyalungiseka nale meko. Iyavakala bazalwane? Nkosi kakhulu. I-theme esincokola phezu kwayo namhlanje yi-theme ethi man and his stewardship. Man and his stewardship. And the reason we chose this theme was because the Bible is clear that otata bazinhloko, and the Bible is clear about otata zinkokheli, and the Bible is clear about otata bane responsibility of leading their families, the community, the church. Zonke nje i-roles ezifuna i-leadership. IBhayibhile ivele clear okubana ngaba otata, they have a responsibility to take that role. Now we have decided, well, let's talk ngale responsibility siyinikiweyo uThixo as otata. Now asithethi ke ngoku notata abatshatileyo, asithethi notata abangatshatanga, sithetha notata. Ngibambile bazalwane. We are talking to everyone who is a male. Everyone who is a male, sithetha naye. However, there's a distinction between any man and a man who has Christ.
So the assumption is that as we are gathered here today, singamadoda amkele uKristu. Yaye singamadoda afuna ukubonakalisa isimilo sikaKristu in everything that we do. Now, i-text esizayifunda, and my presentation focus here is more on the stewardship, that what you have is not yours. That whatever that you have, ifuna ubethelela indithi xa siphuma masazi ukubana ngaba ukugosiswa kuthiwa ayo yakho, you are just a manager. But we'll get quick details as zinduli ezisizinikiweyo uba masizimanage. In case ityala isilibele, one of the things esizinikiweyo that to manage as the Seventh-day Adventist man is the gospel. Not only the gospel, but the Advent message. The Advent message, which is the three angels' messages. Sinalo responsibility as Otata to make sure that this gospel, it reaches the world. That's the main reason we exist, is to make sure that everyone knows that Christ Ozai and abantu needs babakalelo Christ Ozai. I think singayifumana na iyalunga la lethu sizayilungisa. Just a song, and then we will ask our young men to go to that room, and then we'll share again. Number 18. Amani makrestu, jenga senfazwe. Amani makrestu, our number 18, while our young people are going to the other side. Thank you. Yeah, Daniel chapter 2, verse 37. Daniel 4, verse 25. Daniel 4, verse 35. And all the inhabitants of the earth are counted as nothing. And he does according to his will in the most of heaven and among the inhabitants of the earth, and none can stay
his hand or said to him, "What are you doing?" 2:37. Daniel 2:37. Wena kumkani wokumkani, uThixo wamazulu ukunike ubukumkani, namandla, nokomelela, nozuko. Uskakhulu, usimayisikelele ukufunda kwezilandeli. Amen. Now, in focus representation, I want us to talk about stewardship. Maybe I think I need to define stewardship before we continue with this text that ended from the stewardship, it means that there's an owner and there's a manager. And if you, James verse 37, verse 37 makes it clear that it's God who gives. It's God who gives. In the context of Daniel, we're talking about kingdoms. So it's God who gives kingdoms. The kingdoms as a foil that we have seen in Daniel and also in history are kingdoms that these leaders were given. They did not take them. Maybe in a man or but it was God in his own wisdom to decide, oh, but this time I'm giving these ones, and this time I'm taking it from these ones. Now here, Nebuchadnezzar, what is happening here is that after Nebuchadnezzar, listen, there is a kingdom that is coming that is better than your kingdom. And that kingdom will rule forever, but yours is temporary. Now we may think when we talk of kingdoms, in our context here, whatever that God has given you, that's your kingdom. Where you have control and power and leadership, that's your kingdom. And the question is, the kingdom or in way, how do you lead? How do you lead those that are following you? Now, if the kingdom, it is a responsibility, number one, of acknowledging whatever that we have is not ours. The wives that we have are not our wives. The children that we have are not our children. The money in your pocket is not your money. The talents and influence and everything that is in us, those things is symbolic. And the question is, and we find that later in life, we think that we own these things to an extent that class theater with ownership, forgetting that these things belong to the owner, but we are just a manager. The way Atitanga is commanding that this wife will do what he says, but not what God is saying. So we are leading people as understanding a city in course. And I think that's the first thing anybody is that what you have is not yours. And the reason why they think that these things is because of Uchiko has decided to you know why it's because of he wants to see as manager. Because in never is that if you are given something, in never at the results, they are these are results. When you are given leadership, the idea sometimes Katiko I know whether but because you don't understand that there's someone above you. Hence sometimes it's about leadership. When you go to see, you're not going to salela ke unika umzuzu
okuba uleadishi. Emveni komzuzu uyarecall sibe nee-elections to an extent that ezinye i-elections ndibe ngonyaka ligqile ibali uba ii-terms zethu bangonyaka after we can never have i-leader ezasilidisha for 2 years. Bayageza amatata. And that's what we are, and that's what we have shown to abantu esibakukelayo, in particular oomama. To an extent that le role esiyinikiweyo as stewards isenza abantu abasilandelayo bangabi namdla wokuyilandela le nto sithi sibakhokelela kuyo. Yiloo nto ibandla lesisalela limane lisithi phambi bamabonyulo abadikoni nabadala make kuyiwe ekhaya, ke kuyiwe kwinkosikazi, ke kusatyelwe kunkosikazi ngawe, sibe ne-interview nonkosikazi uba nkosikazi kasichazele mani ngoJaft nje benihlela apha endlini uJaft unjani. Sithi agqiba sithi le nto uyithethayo ke sicela uyithethe kuKrestu. Loo nto izasenza sazi okokuba le ndoda sizayinyula okokuba izoba ngumdala okanye ibe yinkokheli yaloo nto sizayinika yona ekhaya yenza njani. Kukho abantwana ababawelayo ootata bangabadala, hayi ootata basemakhaya. Abantwana bethu bayakwazi ukusibukela sime phambi kwebandla, ambawele lo tata ume phambi kwebandla aqoma ndiyambawela lo mdala ugoduka naye, but angambaweli utata lo unxibe umdala. Niyibambile ne? Now njengoba sekugosisiwe aba bantu ndiyafuna siyikhumbule into yobana ngaba sine-responsibility of making sure that these people they make it to heaven. Now abantwana bethu xa ufunda iBhayibhile kwincwadi 1 Samuel chapter 2 xa ufunda phaa ngonyana baka-Eli, you will realize ubona ngaba u-Eli wayibona into yoba ezintona ikhona imishimishi eziyenzayo. iBhayibhile ithi okokuqala wathetha nazo wabanqanda wathi yiyekeni sanokutya into zikaThixo. But xa ithetha u-Ellen White uphathas and prophets uthi when u-Eli spoke with these boys zangathethe with a firm hand. And the reason he did not do that is because of he was afraid that ubomi bakhe kuqala ezintwana zizathi hayibo njani kutsho wena. And okwesibini, the other thing is that isizathu sokuba abe soft with them wayesoyika ubaluza. So most of the time nathi emakhayeni ethu siyoyika ukuxela inyani sinqande. Now ibangela into yoba ibandla lethu libe njena is because of asinqande emakhaya. And isizathu uba singanqandi emakhaya asinamandla okunqanda because izimilo azisivumeli uba masinqande. I'll make an example. We besise kwelinye ibandla last Sabbath. We there for a family life, and we had a session with young people. And we had a session and we were talking with them. And we realized that they are not happy with how adults are doing things. And then we agreed, but like I said, guys, talk what's happening. And those young men and ladies, the main thing about the Kalanga is that our parents are hypocrites. And the reason you are leaving this church and you are not interested in this church is because of these people. What are these people? It's because of these people. Leno by Tetayo, and then the Samo understand Babachatuti. And it was revealed that we are seeing what Kuta Banban or Choranoma Banban. And they are in a relationship. And this guy is married, and this woman is married, but they are not married to each other. And that is what is happening in our church today. Knowing that
le ndoda sifeli nayo apha siyinyula iba ibe ngumdala yindoda esiyaziyo uba iyakhexeza. Sithi xa siyiveza loo nto leyo kwi-nominating committee ibe ngathi sileqa amagama abantu. And I always say it's too late xa uzayiveza kwi-nominating committee. Why did you keep quiet the whole year? Uzolinda xa kuvela igama lam uphakamise isandla. Ndiyemfundisi bendicela usabela laa nto kaTebe isaqhuba. Ngelo xesha ubumyekile uTebe the whole year uhleli noTebe apha. Awuyanga kuTebe uyothi mfondini uyayityisa ithini. Now, okugosiswa kwethu bazalwane kuzawusenza siphendule. Because xa unikwe into kuzawubekho ixesha where you have uba u-account for what you have done. Funeka u-account uba what have you done nale nto inikiweyo. Now lo mfo sifunde ngaye apha, i-issue yakhe uNebukadneza, i-issue yakhe was not to recognize ukubana ngaba le kingdom ayinikiweyo ayoyakhe. And yamenza loo nto leyo wa-arrogant. Yathi kuba yamenza loo nto leyo waxola uba I can do even better than this God ndithetha ngayo. Hence uDaniel chapter 2 emkhumbuzile uba mamela obu bukumkani ubunikiwe obu bukumkani. So the one who has given you has a right to take it. But this man decided uba akazoyenza loo nto leyo, instead uzamprova rongo uThixo akhe esakhe istatue. Phezu kwesi siriviliweyo istatue. Usasikhumbula ngaso istatue masabani. Yeah, sinqabile wethu sasikade sikhonye statue. Like yeah, sasikade sikhonye phela statue. Sinqabile esa statue. Yazi noba mhlawumbe uhamba kwamaxesha. Kodwa sona istatue ezi. Now uthi xa eboniswa ke nguDaniel ngesi study uba mamela ke bhuti wena ulapha bantu uzawulande lonke and then kwaba bayitshele ekugqibeleni kuzawufika ilitye libethe and that kingdom of stone will hold forever. Now athi Daniel ke ngoku those that will inherit that kingdom are the righteous men of God. Ngamanye amazwi sinelizwe ne-kingdom esiyibekelweyo okokubana masiyohlala kuyo, but the problem is that sinikwe lana mali ezi kingdom nana zincinci. Zonke ndawo sinikwe zona to lead, sinikiwe lizulu to prove ourselves uba are we worthy to make it to heaven. What would be the point of God giving us the kingdom and rule within the kingdom of God while besixakene namabandla amancinci namakhaya amancinci nee-relationships ezincinci neemali ebesizinikiwe? So my appeal today bazalwane is that ingaske siyithathe serious into yobana ngaba sikho sisiwe nguThixo and isikho sisiwe nguThixo sizawuphendula kuThixo ngezinto uThixo asinike zona. Ude athi uThixo nokumamela, it looks like you don't want to listen to what I'm saying. Uzawufuneka ke ndikunike 7 years ke kuthi uyowutya nezinye izilwanyana. Do you know the reason esinayokutya nezilwanyana? It's because of izilwanyana have no understanding of the command of God. So kodwa ahamba yabo abantu abacinga njengabo. Yo. And eat grass. Now the reason Uthixo decided to do that, when you read verse 26, it's because of your sin. You decided not to repent from your sin. Abanye bethu sihleli apha isenokwenzeka ukuthi xa decided uba abatye isinto. Isenokwenzeka ukuthi xa decided ubana ngaba you decided not to listen to me, then I'll allow you to have this group of friends. Yeah. So that nithi xa nihleli nixoxa into common. Kungazubakho umntu uzothi hayi Khondile ayikwenje nje kweli bandla. But nizawukwazi ukuhlala nezikhokhasi nixoxe nilithathe ibandla ekuxoxeni kwenu nilirhuqe nilifake emanzini
because nina anina Christ. Yeah. And the reason we don't mind, okay, I don't mind. Let me speak for myself. The reason I don't mind abantu xa besilwa against God and against umthetho, I always say to myself, number one, aba bantu they are not rebelling against me. For that matter, I'm just a nobody. They are rebelling against the one who has sent me. And okwesibili, if nyani lento imeba iyenzeka bayifunayo, why don't we look it kwinto ethethwa nguThixo uba imeba iyenzeka na? And you realize amaxesha amaninzi abantu bayacanvass, babiza abantu uxoxwe ezikoneni, and the whole idea is to derail umsebenzi kaThixo. And I pray that in Askabazavani, sithathe isigqibo masiphi inotha. Ndizawuthetha ke ngoku nani madoda. Ndizawuthetha nani madoda. Ingaske siphumeni manje kwizikhundla, i-interest yezikhundla. Ingaske siphumeni kwezanto. Ezanto bazalwane ziyadraina, number one. Number two, zidraina nababantu ufuna ubakhokela. Because once you start fighting for leadership, that means you are not a leader. Once you canvass that, ufuna uba director, then there's a problem. Why are you canvassing? It's because of you know that you don't have it in you. I always say, abantu abalwela ubudala zonke izinto zilwelwayo. I always say, why? Why? Even by Billy, have you ever seen a leader in the Bible that has been chosen by God? Ekeqale yalwa ngathi mina ndifuna ukuba yinkosi. Ndifuna usebenzela uThixo. But he said, bazalwane lesibukelayo. He said lesibukelayo kwi-sessions zethu. He said lesibukelayo kwi-nominating committee that people are fighting all in the name of uba asizokukhokelwa ngoJaft. Ndixolele ngamanye ndibiza yena ke because andiqondi uzaqhubeka. Andiqinisekanga ngabani. So my appeal again to you leaders. Lento liyibanjisiweyo uThixo. Ifuna nawe we will account to God. Imiphefumulo ezawulahleka emabandleni ngenxa yethu sizawuphendula kuThixo. Yazi apha ebandleni kukho abantu who are fighting for God and fight God in the process. Kukho abantu ababethelela uYesu bathi uthi nguYesu bambethelele Friday. And then late, but it is a journal that is about a connection concern. They are joining that. I'm sure we is super. Abani bata sopa zushia connection concern. The very same people about the telele. Because we tell you, and we find those here in this church who will crucify God, who are basically going to be protecting the church. Yeah, I tell you about something. Ingaske sazi uba zonke ezi zinto sigosiswe zona ayizo zethu. Lizawufika ixesha uThixo ayithathe. And ixesha likaThixo likuThixo. Ixesha likaThixo likuThixo alikho sebantwini. We may sit and plan and do all those things, but when God athi kuzakwenzeka lento, izakwenzeka. And the challenge is uzawuthwani ngawe xa ume phambi koThixo. Kwakuswa ke kwi-LA, xa ume phambi kweevilo zabantu films. But we said, I think another advantage here is that we know that we serve a merciful God and a loving God, and we take advantage of that. And we forget that, bazalwane, if usoyiswa zizinto ezincinci, asizokwazi ukunika responsibility. And those that are leading their homes, it is clear, bazalwane, if emakhayeni ethu asina worship, emakhayeni ethu sizayibona izimilo zabantwana bakho apha ekonzweni.
Sizayibona kwisimilo senkosikazi yakho. Apha ekunzweni uba ayithandazisi le ndoda. There is no way that this wife can talk like this. Lo mfo esithi uyintloko endlini yakhe. Usive sisithi ke ngokuthina sicela uhlale phansi mama. Sitha kuba singashiwa sicela tata uthethe. Because sesibonile uba akho nto izawuphuma ngapha kuwe. Mna ke ndithi bazalwane, let's go back to our little kingdoms esiziphiweyo nguThixo. Sizame uyoveza isimilo sikaThixo in our little kingdoms before sileqe uveza izimilo zikaThixo ebandleni. Xa solapha sekulate sicela ukubona phaya ekhaya yandilisa. You're right, like 10:30. You're right in that. Yeah, okay. I'm sister. You know the man. All right. What I will do, Mogo, I will open for any comments. I will open for any additions, any clarity on what you just presented. And if there's anyone who wants to add more, even from any book, from the Bible and anything on this issue of sinikiwe bazalwane basibe amagosa. And then kusizweyo zona sizawuphendula ngazo. Udala nawe that. Oscar Mfundisi. Just to touch base on general Mfundisi kwimeko yebandla nemigangatho. I'm reminded at some point we had a book, AI Circulator, and it was popular. Keeping compromise. That book, ikhalima kakhulu ukudropha kwestandards ebandleni nakwi-society in general, especially those that are called Christians. If mhlawumbe Mfundisi we would go back to books related, I mean, as a nala creeping compromise. You will find that in general, standards have dropped dramatically. Starting from clergy down to late. Leadership vacuum. There's a serious leadership vacuum. We are unable to stand for the principles of our church, beginning with the higher echelons of leadership, the so-called clergy, is a downgrade to the elders. There is also a similarity if we also look at government. If the head is rotten, the president of the country, and co-specific, the in general. If the president of the country, the rest of the ministers and the officials and everyone else is unable to stand against corruption. So, nalapha enkonzweni ingathi imigangatho ngasiyixhoma, marriages are in trouble. And ufumanise uba le mitshato esengxakini ikhona ibetha befundisi ibetha badala. Conduct is generally a problem. Ide ibe ngathi iyakhondonwa. Ufumanise into yokokuba some of our people at higher echelons are in trouble in marriages, but they continue to serve as if nothing has happened.
Then how are you going to deal with the elders? How are you going to deal with membership? So ndizama ukuthi ke ndindondole kumsundulo kule ntetha yakho ethi sinayo i-challenge yokudropha kwestandard kangangokuba kude kube khona into ethi ikhona i-challenge ye-leadership nje in general imigangatho iya ixhonya siyasamkela izinto that we were not supposed to accept as a church. In the past, in the olden days, if indoda isengxakini ngokwasemtshatweni ibingasebenzi ibimiswa, and that principle applies across the board. But today it is business as usual. Bangathi akhona into eyenzekileyo, but ikhaya ngapha li-tatters. Hence ke ngokuna you will hear abantwana besithi abazali are hypocrites. Ingqina ke kulelo okuyithetha. So ithi loo nto ke mfundisi wami, we have a challenge, and nani ke njengenkokheli nine-challenge. Masiqhubeke ke nisithandazelane. Ngibonile i-event le ese-Bethel. But ngiyithumela lethi ke mforoto wami. Ngibona ngokumna. But if bekuthiwa siya, especially siLibhayi, siyathanda ukungabikho kwi-events ezimila kulolu hlobo. Kanti kulapho imicimbi enje exoxa khona. Inkosi kakhulu. Bengicela zivele ngokuzana enzela uba singabi nemivuka. Yazi bakhona abantu abakoske kuthethe ubani ngole manje. Njengoba le ndoda nawuthula. Kodwa thina ngicela siphakamise izandla nje ndibanote. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ziyi-6 izandla and then siyibhala. What's that? Kodwa that sibe bafutshane. Okay. Yakusho that. Mfundisi sibhaleleshwe phansi komoya engcwele. Apho ndikhonza khona ephembeleni. I think ndiyayishumayela okanye advertise yoba at least masikhokele umoya engcwele. And xa ndisekonfethile ndiyabuza ngobani abakhokela umoya engcwele. Phakamisa isandla. Singafani isandla. But ndinawande yoba sibhaleleshwe phansi komoya engcwele. Abapostile, abantu i-recruiter abapostile, abantu belandela abapostile, ebekhokhela umoya engcwele. Okay. Now, should be period is sitting period. Sitting period here, as of because sinetwati zakaza sitting period. Sitting period ulandela i-progression and ikhokhela i-communication nomoya engcwele. Uba abadala bethu, abadikoni bethu, abantu abanyuliweyo ebekhokhela umoya engcwele, izimilo zabo bebeziqoshelisa because umoya engcwele uya kuwe ebusuku akudlulise. Uya kuwe uhamba towards uhambela athethe nawe umoya engcwele. Then ithi i-condition, those who delay the preparation of the day of God cannot be obtained it in the time of trouble. Ngoku yasongana izinto ngoku. Zabhenishwe inandike ukupapashwa kubhenishwe inkonzo. I-TV zethu zathini ziyavala. Okay. Ufundisi. Ithi ke ngokuba ithi in the time of trouble or any subsequent time, the case of such is hopeless. Uthi wena abazophendula abantu because
uzobhalelwa ezulwini uzozibona wena i-picture yakho ka ungaphansi kwerelikeni but anisindisanga ngenxa yale nto awuzophendula. Okay. Mase ihamba apha kwezi zitulo iyo kuphuma phaa mfundisi bemhlakembe kumdala. Mandibulele mfundisi sebandleke igama likaYesu, amen. Nandifika apha mfundisi njengomfundisi openshinileyo ndibukele wena uthetha ngotho kakuhle, uthetha ngokuthobeka ukuqhutywa ngumoya kaThixo thetha nathi. Okokuqala kandithethi nje kumfundisi, ndililungu likamfundisi esemndoda Bay. Haleluya. So ndililungu lakhe. Mfundisi ndibulela loo nto uba xa siyohlala phantsi sishiya amadoda anomoya kaThixo asayibuzimele inkundla zikaThixo. Iyandifundisa ke loo nto. Okwesibini ke ndifuna ukucela phakathi kwethu njengabazalwane sisonke kulo mcimbi uba sonile sonke singabefundisi singabazalwane, ithi ke loo nto masingagxekani, masicele umoya kaThixo ngoba iinkonzo zokumila kunje zisibuyisele endleleni. Ndivale ke ngelithi mfundisi wam wale nto amazwi athethayo kwi-Testimonies Volume 2 page 337 alumkisa thina sonke ngoba sisonke apha singagxekani. Men and women are in the last hours of probation and yet are careless and stupid. The ministers have no power to arouse them because they themselves are sleeping preachers preaching to a sleeping people. Ngenxa yoko uThixo ngenkosi yokulozo sivuse ebuthongweni inkosi yomfundisi. Inkosi umfundisi elithintana imida nje embalwa ebekhangayo. Bedawuthi na siqina ekusifundiseni ukuba sishumayele siyamziluzulele. Ilizwe yalungisa abantu abanyaqilezela u-666 uzokumisela oTrump bazenza ubisho ubhizi Trump ukulento yokuorganize uba u-666 makasebenze sazazi indlela athetha ngazo. So thina ngoba sibebhizi la picture uthetha ngayo mfundisi ingancane ngoba sinazo izo pictures naye netreasure kakuhle. So masingancane masingene kuzo singotata ngoba sifanele basingene insebeni thina sifunde ukushumayela kasibedinga omama hlabona engathi basafunda ukuqedisa ukushumayela but thina masingene xa mfundisi masingene thina bebele ngoba besawuthi uphuma apha sibe singene insebeni. So thina mfundisi mayile ibhizinesi yethu leyo izinto mhlawumbe ezikhoyo amakhakhakhaka mhlawumbe ayothatha uThixo ngoba awawisa and nalo moya oyingcwele singawuzuza ngoba asizuze sakhe ufuni apha soze uThixo asimoya oyingcwele fundoni uba besibhizi ke ibhizinesi yakhe uThixo uyasithululela moya oyingcwele asomeleze mhlawumbe neziswekile lendondoni amadoda anazo uThixo ezoswekile azibhizi because abhizi amadoda zindaba ezilungeyo uwaziswa lento because lokusawubona seyingena into silibele kuhlala sibelele seapha sakhe ufuni masebhizi imali futhi more especially uThixo u-666 sengene Alright, ngibulisa ke mfundisi ngokotata bangaphela. Maybe ke namanje leche kanda bata likhelo.
Last week lesinayo into yokuhlanganiswa abefedosi. Or one of my comments ibiyinto ethi side sibe nayo program yovangeli. Manje ke ndinokoza ke lento uyinkokheli. Ibandla elingavangeliyo liyalo. Uchukulo baluninzi kuyaxatyanwa. Siba nengxaki ke omama amaqhaji. Kodwa omama bathemeka xa unento ekuxakekile. Ngakumbi bakukotata babarhuqayo. Sengazi ke emabandleni ethu ke sibe neprogram yovangeli. Siziyeke zonke into zininzi ke kubekho iprogram yovangeli. Yandile phaa ngokumongameli wayeMbela wayevela istrategy sabo. UPE, the old UPE. Babebizwe bonke ootata phaa okanye ke leaders ngelaa xesha, maybe 2 years back for sure. Kodwa apha ekhaya kakho nto. Apha ekhaya mhlawumbe ndithetha kuforum erongo. Andikosho uba apha emabandleni eSUPE North nje ootata siyaluphusha nawuvangeli. Mandiphendule loo ngxaki. Nkosi kakhulu mandibulele mfundisi. Ngibawela uba mfutshane njengoba bethile utaphulela. Phakamela nje ndawo ukuthi I think it is the agenda of the enemy of souls. Oba abadala basesabatha bangakwazi uba organized. Bendibukele phaya kulaa nkonzo yakwatata. Ubekwa phaya utata ubebhula. Zange ndababona utata abanintsi bolahlobo. Ubomba omama awukwazi ubabona. Because otata are leading. Ndike ndibone ke phaya eMethodist Church xa utata bebizwe nguvice. Athi bazawudibana phantsi kwalaa itree into yaselokishini. Uphuma otata banemizi bodibana phantsi kwesi sibane ake uvice nakuyodithanwa kuso. Problem ke yethu sibona abasesabana asikwazi ukululamelana in terms of leading each other. Now, imagine a district that has more than 1.6 members. In a capacity of 300. Because Abadad failure to heed the call that says, come and guide. It's better not. Now, what is a better? Akuzubakho data nenkonzo. I-registration for the past 3 years, before 450, ayitshintshi kuba soyiko data abangazuye besithi ininzi le mali. I-registration yomama yi-1.5 ngonyaka. Abazoya kodwa bazakukhatshwa ngabayeni bakhe abanye be-registration. I-Youth Congress yi-1.2 registration yakho. Abantwana bethu sababhatalela baye 750 Eastern Region sababhatalela ngokwethu baye, but we can't organize ourselves. The greatest tragedy of this church is failure your dad to be organized. Sibethwa na ANC baotata be-branch from badibana futhi bazabapha. The problem that this man is that we can't listen to anyone. Yabana ngalo ngobisaphetha nge-28 ka-April uyotsho nge-3 ka-May bazafika ngesabatha bengafuna ubhatala besilo. Mandilibulise ibandla ngelihle igama likaKristu sethu. Amen. Masibulele mfundisi presentation and also for noting the state soldata
I like to be systematic in my thinking. I've listened to all the concerns. There is an urgency for men, one, to be united. We set up a committee. I'm already thinking now, if I've got 3 words as happened there. One is rebuild, is refocus, and reimagine. Now, out of all these 3 things, underneath we should have pillars. One of the pillars has been touched, which is evangelism. The second pillar is prayer. And the committee will look at all these pillars. It is a matter easy again. It is matter. Nazi izinto ekufuneka sifocus kuzo. Remember, you've given us East 8. The question is, what has led to this state? Now we need to address what has the what part. If we can committee zohlala ijoge the what, then usizabanengani abanye abantu bathi xa besithi xa usenza critical analysis kuthiwa ingxaki lapha nalapha, then abanye bafeel ukuthi they are being blamed. Right? Critical analysis alokuphila ijoge nakuwe nditsho. So ijoga wonke umuntu. So allow ke wona ngiyapropose mfundisi ukuthi ibe khona le committee. The committee must be set up. We will decide whether the committee set up the leaders are advertisement or not, depending we meet here to do that. Even for the committee that is going to look at strategy. So that moving forward. Otherwise, if it's not a strategy, so I'll take a letter on the next month, the next year. So basically, thank you so much. I think it is of the best from this prominence. I think we have to I think in Manayo, we are going to let us see right here. He later been like 4 times in the afternoon. But the nature of the program in the afternoon is 7:80. This is our cheddar single and have a way forward as to how to deal, because the idea was to unpack these challenges. And then before social organization came up, how are we going to deal with these challenges? So that the thing is so thank you very much. This is no deal. But I think the most important one in between the Balegile Bazagan is that Sikos is where Banana. Yafuna ke lokhu kuyigcinisa. Okokuqala singamadoda aseSabata. We are the Adventist men. We are the Adventist men. Adventist men, not Methodist men. Not men, but Adventist men. That means God has given us a responsibility as Adventist men to preach the gospel that we used to have. Nanzo eyonanto isdivanisayo, nanzi enethi agenda is to tell the world that Jesus is coming. Now, asizokwazi ukuyithetha loo nto if asikwazi ukuthi ewe masambe siyofangela, but uyasibetha ngendlela ophila ngayo mhlekazi. Because asikwazi ukungena kulahanga. Because kuthiwa kulahanga nihamba notela, then kuyayisuka ayikho le nto nizanayo because uyafana nathi. So we need to make sure bazalwane banangaba le nto sizibiza ngayo masiyiphileni. Masiyekeni ukuba ngamasabatha emilomo, but masibe ngamasabatha amkele uKristu. We need to have a personal relationship with Christ. There is no way that we can preach ngoYesu esingamaziyo. There is no way that we can preach and teach people nge-character kaYesu, yet character kaYesu ayikho kuthi. So kufuneka siguqukile bazalwane. Masiguqukeni.
Number 2, masohlukane nesono. Isono bazalwane isono asinandawo when it comes to uThixo. Hence uAdam wakhutshwa eDini. It's because of isono noThixo azikwazi ukuhlangana. Asikwazi ukuhlala apha nabantu abamungu isono. Abe uKristu khona. Asikwazi ukuhlala nabantu abaziwayo ukubona ngoba njengesihleli lapha nje kukho abantu esibaziyo abanempilo ezaziwa ngumuntu wonke that are not accepted, not only masimiye kuThixo but in the church of God, and yet we keep quiet. Now all I can say bazalwane, masikuqukeni man, masikuqukeni so that abantwana bethu bazombona uYesu apha kuthi. Masiguqukeni, amakhosikazi azombona, masiguqukeni. And the reason sithetha izinto esizithethayo nebangela basithele ngohlobo umuntu uyamva esathetha ba lona akanamoya engcwele lo lena ithethayo eyakhe. And funeka uvele understand about Hashem, this Aram is the cross is not clear to him. There's something that is ba angaboni umnqamlezo. Njengeza phakama thethe nje umnqamlezo uvelanga kuye njengephakama nje. So masibe ngabantu bazalwana abathi qho xa uzophakama nobuphi naxa uzokwenza ntoni kakhangela umnqamlezo uqala before uvule umlomo. Na umnqamlezo ke uyakwazi ukususa lamakhalane because umnqamlezo uveza isimilo sakho because ubona uYesu wabona uYesu uyisakane. Ingxaki yethu sesiqhelene nesono sakagcina sasamkela apha kuSirayeli. Yabona ke mna ke ndinothando kwimicimbi yezamakhaya. Ndinothando kakhulu kumcimbi wezamakhaya, and isizathu uba ndibe nothando kumcimbi wezamakhaya into yoba ukubola kwebandla uqala ekhaya. Na uba amakhaya ethu abolile, masingalindeli inkonzo engcwele. Sidinga bazalwane sikuyele emakhayeni ethu siyotyhurusha. Mabathi abantwana bethu namakhosikazi ethu nomama bethu xa besibona sibuya babona abantu noko abathi siyafuna ukuphilela uKristu. Khanijonga apha kum. Ngiyathandwa kodwa leso. Yonke lento leyo. Izulu lide lancama ngonyana wami. Ukuze sonke silapha. Sithathe ichoice yoba siyamlandela uKristu okanye simlandeli. So in conclusion, sinoxanduva lokubana masibhosisile. Lo kona ke ukuyo veza ukuba ubhosiswe ngubani. Indlela owenza ngayo izasixelela uba ngubani okubhosisileyo because uza-akhawunta kulo mntu. Andithi ambasada xa ifikile kuloo ndawo ibonisa isimilo sale country yazo. So xa usenze ezo zinto uyabaxelela aba bantu uba wena umele bani. Ndinga singamela uKristu emisebenzini, emakhayeni, ezikolweni, kwiibhizinesi zethu. Ndinga abazalwane singaziwa okokuba lona is an Adventist man. There is no way that he will do this. Singosoxolo mayinisikele, soxolo mayinixhasa, soxolo mayibenani ukude benaphakade. Amen. Sizawuthandaza. Our gracious and kind Heavenly Father, we thank you for this thought-provoking message, but not only thought-provoking, but a message that is challenging us as men to go out and look for other men that we believe are not here this morning. Siyazi ke Nkosi kanjalo unombuzo ubuzayo
uJob uthi ngubani sithi cha asinqweni ke Thixo ba kube khona mnye phakathi kwethu omnye phambi kwecala lakho singaba ngasikhuthaza umuntu ngamnye ukuze ke Nkosi simele inkundla zezulu kweli lidlo sizweke Nkosi ijabula layo kwesimfeli wethu amen. Number 20. Number 20, are we there? Vuka, kuthala, moya wangu. Don't you do that? Vuka, kuthala, moya wangu. And not only that, kubela pambi. Takatugeza mshandi. Vuka really ya le trio. Nage nitula la bati ya kutwa baritone. Yes. Vuka, kuthala, moya wangu. Get a microphone. Here's one that I do. Vuka kuthala moya wangu. Vuka kuthala moya wangu. Kubela wamili machotalo. We're not going to drown you in any shape or form, right? We're not going to drown you. So much so, in my zethu, so bathathu nje basenzile, sizazibeka kule ndawo so that as we sing, as we lead you, we can also hear you. Yabaka? So that nonke nikwazi ukuparticipate. It's a beautiful thing. You shot a mic one. Then let's do it now, Brother Mkhibuza. While we wait for the fourth note, quartet. Yeah, we'll take it from the top. We're still waiting. Come on, Brother Mkhibuza. Please join in. Yes, please. 2, 3. Let's make sure about we have to time. 2 up. nibethe ngolithatha ngane masiphinde malamanqina maninzi sikhawulezisa julu manizikela manqina akuholelayo singeka indlela
uthatha ithuba ndisamkela wonke umntu okhoyo kotata kuzo zonke amabandla a-under ii-offices in-North District. ngoKristu yakusini, amen. Ingathi kusaphithizelwa. Masithebeleni ke sicele kudala asithandazele. Bawethu bathanda nombele onenceba osekhaya ezulwini, sasandithethekayo sinobumbuzo bakho, sizele ngombulelo wokucaba sisandla sami esulungileyo. Silapha ngithethanekayo ngibele ukuthandaza ngenxa ixesha esulungileyo sokuphulaphula ngizothelekayo izaziso. Baba Nkosana, bavula inhliziyo zethu esulungileyo nengqondo zethu zithethanekayo. Ekumele wasizele esulungileyo usinike umoya wolulama ukuze zithethanekayo. Nabo tata nkosikathina usulungileyo apha amasungulayo baholini usulungileyo kungakabilizi usulungileyo. May our cups overflow xa sifane indawo ethethanekayo. Siphilile wena thixo ngamaxesha onke. Namntakumakela usulungileyo ufuna izaziso angama usulungileyo afuna ukucacilela isixaka kuwe uYesu, amen. Esokuqala isaziso sime olu hlobo. Masimcele ke umdala uJafta ikhona around abelapha ecaleni kwam. Kukho isaziso esiseBethel ngomhla we-30th to 3rd kaMeyi. Umdala uJafta njengomntu ke oqukumbele bonke oomtata kule Eastern Region uyawuza apha ecaleni kwam azosicacisa more. Esesibili isaziso sime olu hlobo. Kukho i-Senior Citizens Convention eyawuqala nge-10 yokutsho nge-12 ka-April. Nabo bawube beseBethel College. IBethel College ke ndikhe ndadibana nabantu abaninzi bamalubuzi babo ke iBethel ethini lena. Impilo yam ke ithe kubo mhlawumbi ke iyaba ngokuba mhlawumbi iyaba ngokuba kodwa ke iBethel College ke yi-institution yalapha eSouth-Adventist kenenzela uba isetyenziswe more than uba kukhutshwe imali kuqeshwa ezinye iindawo. Abantu abakhulu ke iyaba ke ingumfundisi ongwenya umfundisi ke uyawube eqabile, ibe ngusista Mayaba, ibe ngumfundisi ukodwa phakade, ibe nguDr. Ngebulana. Ngabo ke abantu ke abawube betshila phaya eBethel kwi-Senior Citizen. Simcele ke ubodo enza ngaphambili uzocacisa more i-convention yotata eSebethel. Mandibulise kotata ngegama likaKristu kwizipho, amen. Convention yotata eSebethel nge-28 ka-April, which is Thursday. Iyophela nge-10 kaMeyi, which is Sunday, lunchtime. Ispeaker ezabe siphaa for abantu abakhulu ngu-Elder Errol Nimhat. Abantu belapha eKapas bawumazi u-Errol Nimhat. Ibe yi-director ye-SSPN, uPastor Nimeranje from the Union. Ibe umfuso uPeter. Umfuso uPeter ujongene nee-teenagers because kukakho otata abahamba noonyana babo. So we want to cater for abantwana. Siqiniseke uba bafumana i-service epheleleyo. Ibe umfundisi uShimbarashi Mushoshi, oyi-Dean of the Faculty of Theology eHelderberg. Isizathu ke into yoba utata, we want that theological application. But u-Elder Nimhat is in the corporate space. So we want to equip also abantu who are in business, who are in the corporate space. Last year, we focused on businesses, startup
and medium businesses. Sabiza umuntu from uSIFA ozawuthetha ngazo zonke i-funding models available for our local business. Also, focus on one who already have business but want the tools. Then about how do I run my enterprise? So we have who will facilitate that process. E-registration, E500 rands. Ukutya, utya kusasa, lunch, dinner, Friday, Saturday, Sunday, utya breakfast and lunch. You only pay 700 rands for ezo meals is covered, which means la registration you 1.2. Leo data 500 registration, 700 meals, 1.2. Okay, now for isusu. All the request for data. You know what? All the EU will be Wednesday, the 27th. So that happens of Monday, 28, the 29, is that right? Okay, the first coming Friday. Friday, yeah. Now, Monday, late date before Friday is what? Is leave. Who was about to figure by then, who register? Who might register this salary? Why registration take with Fumana and Pepe, Umudaka? I'm going to send a good level for you. La 500, you can the cost of running the program. So you take a Sikupa by material. Sikupa not because it's covered under registration. Sikupa because of uncovered by the registration. Abadam Chita, the program, Menanga registration bank. For the past years, this program to that assistance and last year, it necessitated 10,000. Over data, and people that want to use somebody sleep on the city. City up, we are not busy, the Takapu and about it's only 10 of data must attend the specific. Thank you so much. Nkosibona Makeleza. Ukufaka ngama ke kukho i-leadership engagement eyenziwa i-Cape Conference. Iqala on the 14th of March. That means next week. And 14th of March, you'll be in Sabata. You'll get your empire to land out with Gold Fields Auditorium. Kamasini, yes, and you. I don't know block the young show, was 6 o'clock, Malanga. But on Sunday, 15th, in venue, I got Kujwa conference. I was a negotiator about him venue. But again, in leadership training, here we go. If I had a small pen, Lazisa Mubaba, brother Bakoba, as we know, Baba gave the Catholic, Ubaba Mapani was Pumi, Sekaya. They only the Iban, so then, the family, Yababa, Ubaba, tell us again, here, the promise and goes the first status. If let us church, Yobe, Ibeka, Umama Mchikula. Mchikula there was Baba a good dust. That they were in 15, that means next Sunday, is a last church. And the older about you, about what's the Rosa, there's Okoye, Mitanda, so there, yet comes again, maybe, Okuya Payana 85 Mtani Street, you get a boy, so Kala, a right, Mtani Street there, Papaya, you Kala, upper left, number 85, Mtani Street, the corner, let us church, no young Panga, by the way, let me Panga, but again, Lona, Kolan, Shauli,
Magwinya nawo u-next Sunday acala ke badlala kathini kodwa ke ngabantu ke abathandazayo uba make uThixo athukusele kulesithathu izulu ukuze ezifemeli ezi zikanda iliphu elinyama zikwazi ukuthi libapho hlanu na kodwa uThixo usenguwe owangakonganileyo enkosi kakhulu banithendekayo sithulile isini zakhiso bawuthi simazulini ngazonke abasabulela ukusithwala kwabasimandla umahlombe unothando osinga sokumandla wethu usayifumana somandla sibana kangcwele isisonwabiso esilo somandla ubamba ke siphungule umthwalo wethu eswevekile silapha kubosi simutata sizokumamela somandla sizomnambitha osi amazwi ilizwe lakho osikhala siphesile ihlabathi nje ukhohlakala sikwazi umandla ukuphesana nalo ngabo somandla babuye kabini kasehlela zonke izinto ina somandla especially ezazisomandla nathi sisebenzise khulukhulu somandla ukuze xa ubonakala somandla singaphezulu sikhumbule uba ulele unguye uThixo wethu sakubona sibile ngoKristu yedwa kodwa usinyane. Amen. Somebody fourth note mayise because I think ingaxesha eliphela fourth note mayise ngaphambili while we do not 185